มีซุปเปอร์คาร์อยู่รุ่นหนึ่งจากค่ายกระทิงดุที่มีจุดกำเนิดในดินแดนละตินอเมริกาและถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในซุปเปอร์คาร์ที่แปลกประหลาดที่สุดนั่นคือ Lamborghini Coatl กลางทศวรรษที่ 90 แบรนด์ Lamborghini ต้องเผชิญกับวิกฤตทางการเงินอย่างหนักจนมีการเปลี่ยนมือเจ้าของหลายครั้งและในปี 1995 ฮอร์เก อันโตนิโอ เฟอร์นันเดส กาเซียหรือที่รู้จักในชื่อ โจอัน เฟอร์ซินักออกแบบและนักธุรกิจชาวเม็กซิกันได้ตัดสินใจซื้อสิทธิ์ในการใช้ชื่อและผลิตรถยนต์ Lamborghini ในภูมิภาคละตินอเมริกาจากกลุ่มเมกาเทคที่เป็นเจ้าของ Lamborghini ในขณะนั้นสัญญานี้มีอายุยาวนานถึง 99 ปีซึ่งครอบคลุมทั้งการนำเข้าการผลิตและการปรับเปลี่ยนดีไซน์รถในเขตละตินอเมริกาและแคริบเบียนโจอัน เฟอร์ซิใช้เวลาถึง 4 ปีในการพัฒนาซูเปอร์คาร์สายเลือดเม็กซิกันรุ่นแรกโดยใช้พื้นฐานโครงสร้างและเครื่องยนต์จาก Lamborghini Diablo เดิมทีโครงการนี้ถูกเรียกว่า Eros 2000 ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็น Coatl ซึ่งมาจากภาษาแอสเท็กแปลว่างูเพื่อสื่อถึงเทพเจ้าเควสโตโคตของชาวเม็กซิกันโบราณภายใต้รูปลักษณ์ที่ดุดันโคตพกพาขุมพลังที่เหนือกว่า Diablo รุ่นมาตรฐานอย่างมากโดยมีเครื่องยนต์ V12 ขนาด 6.3 ลิตรให้พละกำลังสูงถึง 635 แรงม้าความเร็วสูงสุดพุ่งทะยานไปได้ถึง 385 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจุดเด่นอีกอย่างของ Lamborghini Coatl คือความพยายามในการสร้างรถที่เป็น Bespoke หรือการปรับแต่งตามความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริงซึ่งในสมัยนั้นถือเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยพบเจอแต่รูปลักษณ์ของ Coatl คือสิ่งที่ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักด้วยช่องดักอากาศขนาดใหญ่แผ่นสปอยเลอร์หน้าทรงแปลกตาและไฟหน้าที่มิดชิดจนนักวิจารณ์สายอนุรักษ์นิยมในยุโรปถึงขั้นมองว่ามันเป็นการทำลายเอกลักษณ์ของ Lamborghini เส้นทางของโคตต้องหยุดชะงักลงเมื่อกลุ่ม Volkswagen Audi เข้าซื้อกิจการ Lamborghini ในปี 1998 และปฏิเสธที่จะยอมรับสัญญาที่เฟอร์ซิทำไว้กับเจ้าของเดิมแม้ทางเฟอร์ซิจะอ้างว่าเขาสามารถผลิตได้ถึง 3 คันแต่ข้อมูลส่วนใหญ่ระบุว่ามีเพียงคันเดียวในโลกเท่านั้นที่สร้างสำเร็จสมบูรณ์ Lamborghini once produced a supercar unlike anything else in its lineup, a bizarre and controversial machine with its roots in Latin America. This was the Lamborghini Coatl. In the mid-1990s, Lamborghini was facing a severe financial crisis and changed ownership several times. In 1995, Jorge Antonio García Fernández, better known as Joan Ferci, a Mexican designer and businessman, decided to acquire the rights to use the Lamborghini name and produce Lamborghini cars in Latin America from Megatech, which owned Lamborghini at the time. The agreement was reportedly valid for 99 years, covering the import, production, and redesign of Lamborghini vehicles throughout Latin America and the Caribbean. Ferci spent 4 years developing what was intended to become the first Mexican-bred supercar, using the chassis and engine of the Lamborghini Diablo as its foundation. The project was originally known as the Eros 2000, before being renamed Coatl, derived from the Aztec word for snake, a reference to Quetzalcoatl, the Aztec feathered serpent deity of ancient Mexican culture. Beneath its aggressive exterior, the Coatl packed significantly more power than the standard Diablo. It was fitted with a 6.3-liter V12 engine, producing as much as 635 horsepower, with a claimed top speed of 385 kilometers per hour. Another distinctive feature of the Coatls was its attempt to offer a truly bespoke ownership experience, allowing customers to customize the car according to their personal preferences. At the time, this level of customization was relatively uncommon. But it was the Coatl's bizarre appearance that attracted the most controversy. Its enormous air intakes, unusual front spoiler, and heavily concealed headlights were a radical departure from Lamborghini's traditional design language. Conservative European critics even accused the car of destroying the distinctive identity of Lamborghini's brand. The Coatl story came to an abrupt end in 1998 when the Volkswagen Group, or Audi, acquired Lamborghini and refused to recognize the agreement Ferci had made with the previous owner.
Although Ferci claimed that he had managed to produce 3 examples, most available accounts indicate that only one Coatl was ever completed.